Hanna go leor rudaí agus daoine iontaithe is seatha mo héal mar gheallar an Gaeilge. Agus seo ceann a rudaí is fearlam. Faoi láthair tá mé ag astrú teachtarachtaí breth lei do mo Chara John an duine a bhainaí Gaeltacht NYC Golden Bachelor Watch Party Jay na Gaeilge atá ar Gin and Tonics. Happy Irish birthday. Lábraithe Gaelach son a ditch. Cho buíoch go bhfuil aithne agam ort. Na Jan Jarmadarin nuair a bheith clú agus cailart. Tá gragam ditch agus maithíam uamhu. So love and miss you. Ian sé hógear sa Gaeilge. I feel from me here. I feel you from me. Správamation. Oh my god! This is like the best birthday gift I ever got. Say hi, Molly. Oh my god, Molly. Waarom neem je morgen het niet geven, zo? Morgen